Assalamu alaikum warahmatullah. Ei duniya yiánor zodi tuáñttu cúndor gorí saá foredde óile, first of all, nizottú uggwá cúndor manúic bana foribó. Noóile tuñí duniya yiánore cúndor gorí honódin nodekíba. Kiyólla no, duniyai hoóde yían loiyadde, añára hañzinna binna góror mazé aina saidde yían loiyóre ekku dhoilla de tolla. Tuáñr mukór mazé dak tákonor baujud zodi tuñí aina soódde óile, ainaye tuáñre honódin misá hotá nohoibó de ki tuáñr mukgán beca beci cúndor. Kiyólla ainaye tuáñre sóiyigán daháibo de ki tuáñr muk zendilla hosora, héndilla tuáñre hoóde de ainaye dahái dibo mukgán hosora. Endilla tuñí zodi tuáñr zibonor mazé tuñí zodi cúndor noódde óile dekíba de ki duniyai bekkúnilla tuáñlla hoóde de nacúndor ói zaibói. Zendilla tuáñr gaa bútore hosúri tákibo, héndilla tuñí fura duniyaire dekíba de hosúri loiyóre. Aññí zodi añár fura Ruáingga koumoré zodi hoói, ei duniya yián cúndor né nacúndor endilla hoilé, añár fura manúic ókkole añáre juab dibo de, ei duniya yián beca beci hosora. Ziyánor mazé honó cúndor ekkán sistem nái. Ziyánor mazé manúicottú háite loite beci dukkót, ziyánor mazé manúicottú loite beca beci dukkót, ziyánor mazé uggwá manúicottú zedún hók faa foré, edún hókottú marum táka foré. Ei duniya yián beca beci ocántir ekkán, nacúndor ekkán duniya buli hoiyóre añárar Ruáingga manúic ókkole buz dibo. Kintu hé zaga yiánot zodi ekkán zodi development decóttu uggwá zodi tuáñgor manúicor fuaré zodi aníyore zodi aññí fusár gorí dóile, bái híbaye definitely juab dibo de, ei duniya yián beca beci cúndor. Kiyólla tuáñr dóilla tuáñr hókottú tuñí zendilla marum óiyo, héndilla híba híbar hókottú marum nóiyo de tolla. Híbattún háibolla honódin sinta gorá noforé, híbattún loribólla honódin sinta gorá noforé, eskulot zaibólla honódin sinta gorá noforé, kolec iunibharsitir mazé fonná foribólla honódin sinta gorá noforé. Hétolla híbaye duniyaire review dite gile híbaye 5 star diyóre review goríbo. Duniya yián beca beci cúndor. Kintu tuáñr nozdike zaiyóre duniya yián beca beci nacúndor óibo. Ehón tuáñre loi aññí zodi compare gorí oinno oinno aró decór manúic ókkol loiyóre, tuñí buzí faribá de ki in the reality mazé tuáñr cánti hoddúr duniyar mazé asé de yián. Tuñí esi yiánore honódin kéyal gorí faijjó ki na aññí hoói nofarí, Northern America hoóde yián óiye de duniyar mazé sobse ekkán development ekkán continentor bútore gole, ziyán mohadec buli hoóre gona za. E dec yiánor mazé Haiti buli hoóre ekkán dec asé, ziyán óiye de Amerikar moto ekkán continentor mazé sobse ekkán gorib ekkán dec, ziyánor manúic ókkole gura fuaindóre beskut hába de, beskut gún óiye de meçir beskut. Kiyólla no, e zaga yiánor mazé tarár amodoni beci hom de tolla, nizor fuaindóre hábai de taráttu muckil ói zagói de tolla. Kissú kissú zagar mazé tará meçir beskut banaiyóre gura fuaindóre feçor búk maribólla tará meçir beskut hába. Ei meçir beskut iín hábaile añára zeddúr buzí héddúror mazé beca beci ocúk óit fare. Ze ocúk gún añára buzí meçi háile óde iín ocúk iín loiyóre tará ehóno foijjonto tarár gura fuaindóre beci hárai féle. Tarár bura manúic, gura fuain, zará háibolla nofadde endilla manúic asé, tará ehóno házaro manúic tará búk loiyóre mori zargói de beca beci manúic hé zaga yiánor mazé asé. Kintu aññí honódin acá nogorí de endilla ekkán tuáñgor ekkán continentor bútore endilla ekkán gura decór uore aiyóre edún hána loiyóre tará duk fadde, esi yián óibo de yián. Tóile tuáñre aññí zodi kéyal gorí didde óile, ítará loi adde tuñí loi aññí loi compare gorí didde óile, aññí yiánor mazé 100% review dim de ki añárar Ruáingga koum beci cúndor ekkán zindigi loiyóre tará ai farer. Kiyólla no, taráttu honódin meçir beskut há noforé, taráttu honódin meçi há noforé. Tará zeddúr zan na keno, Allah pak subhanahu wa taala ne taráre cúndor gorí háibolla mouka gorí di féle. Taráre honó ekkán zagar mazé cúndor cúndor sis ókkolore loibolla mouka gorí de. Tuñí finódde endilla hoór Afrikar beci saitor mazé zaiyóre fini nofarer. Tóile tuñí kéyal gorí faródde ki Afrikar moto ekkán continentor mazé házaro manúice dinor mazé uacca táke. Nizor decót tákonor fore, nizor sórkar ónor fore, nizor koum ónor fore, tará beca beci duk fadde yiánor mazé tarálla tuñí hoddúr sinta gorí faro. Tóile tuñí kéyal gorí faródde ki tuáñr gán tuñí beca beci cánti asó. Tuáñre tuáñttú uggwá cúndor manúic bana foredde óile tuñí honódin rongor uzu kéyal nogoríba. Allah pak subhanahu wa taala ne dhoilla bodhoilla rong loiyóre duniyar mazé manúic ókkol de feçáiye. Kintu tuáñre dhoilla bodhoilla adot akhlak banaibálla Allah pak subhanahu wa taala ne tuáñr hátor mazé zimmadari di félaiyé. Hétolla tuáñr rongoré manúice no saibó, tuáñr dhongoré saiyóre tuáñr rongoré kodor goríbou dé. Tuáñr rongoré zodi tuáñttú cúndor bana foredde óile, tuáñttú tuáñr adot ahálaforé cúndor banaiba dé. Hala buli hoiyóre tuáñre tuñí ná cúndor nohoibá. Zodi tuáñr adot bicí cúndor ódde óile, hétolla adot ahálaforé cúndor goródde óile dekíba dé ki tuñí uggúa cúndor manúic óiba. Sobse bicí dhoóñr hotá óilde yían ki hoilé, tuñí uggúa añárar Ruáingar manúic. Zodi tuñí añárar Ruáinga manúic óiyore zodi tuáñr adotgán zodi cúndor ódde óile, añárar fura Ruáingar adotgán cúndor óibo. Tuñí añárar añdári zindigir mazé aiyóre uggúa lait boni faribá. Hétolla tuáñr zindigiré tuñí cúndor goró, tuáñr lait híin loiyóre, tuáñr foór loiyóre añárar fura Ruáinga koum foijjonto cúndor gorí soli fare fán, hár ekkán zagar mazé bañdá no há fán. Tuáñr hoduggún hosera hosera hasor duara añárar fura Ruáinga koumottú ocántir zindigiré lot fa forer. Hondilla hoilé tuáñre ze zagar mazé táibolla mouka diyé, hé zagar kanunoré no managán óiye dé tuáñr hosera ham. Kintu tuñí híin gorá mani olfo thaimor mazé tuñí thiañ hásil gorá. Hé tuáñr hé thiañ híinor duara tuáñr fura Ruáinga koumor uore honódin faida no óibo. Kintu tuáñr hosúrir duara tuáñr fura Ruáinga koumor uore beca beci luksán óibo. Hétolla tuáñr zindigigánre cúndor goródde óile tuáñr fura Ruáinga koumor zindigigán cúndor óibo. Tuáñr fura Ruáinga koume duniyaire beca beci cúndor goríyore sai faribó. Tohón taráye hoibó dé ki duniya yían beca beci cúndor. Hétolla aññí tuáñre ehsas gorí dibolla saidde, tuáñr cóñço cóñço hosera hasor duara añárar fura Ruáinga koumor bodnam zatu no óiye. Yían óibo dé tuáñr sobse dhoóñr ekkán kurbani, ziyán tuñí tuáñr koumoré báfiyóre tuáñr hóraf hasottú tuñí azur ói zaibagói. Laik tuñí no goríba yaba bebcayi, laik tuñí no goríba maramari, laik tuñí no goríba zulum, laik tuñí no goríba honó uggúa manúicor hóti. Ziín Bangladecór sórkaror torfottún añárar uore mana asé. Tuñí honódin tuáñr bisaroré tuáñr hátor uore no tulíba. Kiyólla tuáñr bisar goríbolla sórkare sórkar di raikké. Ze sórkare tuáñr bisar goríyore tuáñre cánti dibolla buli hoiyóre házaro sórkaror manúic ókkol tuáñr geiti geiti tiyai táikke. Tuáñre hítara ottisar gorá mani, tuáñre hítara zulum gorá mani, tuáñr adotor uore saiyóre tuáñre hítara zulum gorédde. Tuñí ainare zendilla saiba, héndilla tuñí ainare dekíba dé. Zodi tuñí uggúa gavamentoré zendilla saiba, hóde dé tuñí gavamentoré hóde dé endilla dekíba dé. Kiyólla no, tuñí hóraf ódde óile tuáñlla gavament íba definitely hóraf ói zaibó. Tóile tuñí dekíba dé ki tuáñr cánti hóde yían honó zagar mazé no tákibo. Tuñí uggúa duwá manúicolla fura Ruáingalla zodi ocánti aiyédde óile tuñí kiyólla ei no diba tuáñr endilla hóraf adotoré. Bálai zindigir uore tuñí aiyóre tuñí fura Ruáingare comkaibólla aññí tuáñre mocwara diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.